Judul renungan, puji-pujian halani hasangapon ni naibata. Saidaring konon kudo Jehovah sadokah goluhku, saidaring konon kudo naibataku sadokah dong a. Pasalmen 104 ayat 33. Nasiam hasoman, pajupa usahita bani acara pamalas uhur, bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paimaay martonggo mahita mangindo pambabay ni tondwe. Ale Tuhan, terima kasih mabamu bani nasili jalohan nami hatamu. Dari hama tondwe na pasing aseboy iya rusi jana iya golukon hanami hatamu. Baga Yesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sanggah madalane hita hutopini laut. Boy dah hita pemandangan na cenges tuma. Anggoy kawakon hita hulangit narata. Bah na apar bolak ni. Canah manuk-manuk na marhabangan. Rado homo boy dah hita ihan lumba-lumba na marlangoy na patridakon ulu pakon ihurni. Canah anggolam bini kawakon hita dasur-dasur ni laut ai. Taridah doso naha jenges ni tinopan ni Tuhan. Anggo boy das hita marhonong das hujay. Tentu mega janah malas tumang dohurta mangidah tinopan ni Tuhan na luar biasa tumang ay. Aha mana patut si bahenonta ay mamamuji habagalon ni kuasa ni naibata. Perpasalmen bani ayat renungan ta sadarion pe manobut sonaha bageni pambayanan ni Tuhan marhite haganupan tinopani. Perpasalmen mengakui bahasa Tuhan do na manopa bageni suan-suanan pakon pinahan na ilaut. Tuhan do homa na memberi pergoluhan marhite si panganon bani haganupanay dumuho bani pergoluhan ni be marhite rantai makanan. Marhite narahita manulimati pergoluhan ni dunia on mangurupi hita lamin mga hapkon sonaha luar biasa ni karya ni naibata. Halanay maningon do hita mamuji pakon pasangap kon Tuhan bani guluhta. Sukun-sukun hubata at tigan ma perpudi sahaliha mamuji pakon pasangap kon Tuhan. Halani daham pambahenan ni nabagal ay. Habagalo ni naibata boy dahita marete haganupan na masa bani guluhta. Ibaga sa ganupan na masa ay taridado sunaha kuasa pakon hasir-siron ni Tuhan bani goluta habagalo ni naibata talardo mamarhite tinupani. Halani bueni horja pakon tantangan ni pargoluhan khusus ni ikota na bagal gatido ramambayan hita lupa manulimati sunaha jenges ni tinupani naibata. Halani ay bere hita mapanorangta. Lahu mangida sunaha bagalon na ibata, janah pada sama puji-pujian, aselambin robeni halak na porosaya, janah pasangap kon Tuhan. Amen martonggo mahita. Tongon Tuhan maningon ipasangap hanami dot ham marhite ahana idah kanami tinopamu na luar biasa itanoon. Ajari ham hanami lambin mamuji pakon pasangap kon ham. Jana patugah konay homa ubani halak nalegan. Baga Yesus Kristus hanami martonggo. Amen. Nasiam hasoman sonay marenungan bata sadarion ulang lupa hita like, subscribe, jana bagihon hita hubani hasomanta. Ay marhite na sonay do marihut hita manukoli horja pekabaran Injil. Riap pakon YKB. Tuhan Yesus Kristus ma nama masu hita haganupan. Horas.